Level 2. Mae Prentisiaeth Sylfaen yn gam ar y ffordd cyfwerth at y gai neu NVQ Level 2. Level 3. Mae Prentisiaeth yn gadael I ti ddatblygu sgiliau newydd mewn amgylchedd gwaith go iawn, gan weithio tuag at gymwysterau, cyfwerth â 2 safon uwch neu NVQ Level 3. Level 4 Plus. Mae Prentisiaeth uwch wedi llunio I ddatblygu sgiliau a chymwysterau i'r safon uchaf ac yn gyfwerth â HMC, HND neu Radd Sylfaen. Level 6. Prentisiaeth Gradd. Byddai di'n symud ymlaen I ennill cymwysterau a gydnabyddir yn genedlaethol sydd cyfwerth â gradd baglor. Gwna ddewis doeth. Chwilio Prentisiaethau Cymru neu ffonio 0800 128 48 44.